Corc yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic gorx-youz dorc muoc mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi yie aengx duqv daaih taux naaiv la'gauv mbuo naaiv daaih naaiv ndau wuov nziaauc ndau ninh mbuo maaih nor janx-doic, Janx-Meigaa doic buonv duqv aapv, buonv duqv nyieh, lo haaix daaih naaiv bun ninh mbuo zoux nyanc, ninh mbuo daaih taux caux jienv ninh mbuo nziaauc daaih zoux nyanc lo haaix daaih naaiv nziaauc caux jienv ndau wuov yie mbuo mingh nyanc norqc. Yie mbuo daaih dongh yie mbuo deix lomc mingh saav lomc wuov, daaih deix mbuo mv guanh naaiv ih hnoi mingh mbuo norqc gaex daaih zoux deix ndau wuov lungh aanx lo haaix nyanc. Se daaih hnangv naaiv gorngv buangh taux mienh muoz doic yietc zungv mbuo gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Ziux deix naaiv bun mbuo mangc haaix nziaauc hnangv lorqc. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax, hitv daaih yie mbuo zoux haaix nyungc nyanc maah. Gaax yie mbuo haaix nor zoux maah, mienh muoz doic aqv. Caux jienv mbuo mingh maah, yie mbuo maaih haaix nor maaih ziqv, maaih zouv, maaih opv, maaih zaang nyungc lorqc, gan jienv mingh mangc gaax. Dangh gaax yie mbuo zoux haaix nyungc oc. Ok. Caux jienv mbuo mingh. Mbuo mingh huaav zoux lai aqv. Naaiv mienh muoz mangc oc, yie mbuo zoux naaiv norqc orv norqc, ndau wuov norqc aapv nyei orv nyanc. Ih zanc naaiv la'gauv mbuo ninh nyei janx-doic, ndau Janx-Aa^me^li^gaa doic ninh mbuo maaih ndau maaih dorngx ninh mbuo buonv duqv aapv camv nyei nor daaih bun ninh mbuo daaih naaiv zoux nyanc. Ndau wuov buonv duqv camv nyei lorqc. Janx ndau wuov bun deix ndau wuov la'gauv mbuo daaih zoux nyanc, janx ninh longc deix bun deix ninh mbuo zoux nyanc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv daaih gapv zunv doic naaiv daaih ziqv deix aapv lo haaix, zoux deix sen lo haaix nyanc. Ih zanc naaiv uv naaiv, uv dongh naaiv, naaiv uv mangc gaax mv bung. Ih zanc la'uv gorngv ninh zuqc gaanv jienv huaang jienv, ninh huaang jienv gaanv jienv zuqc zoux naaiv norqc nyanc aqv, zoux wuov norqc ndaatv caux norqc nyiuv nyanc ndaangc. Mv zeiz nor, sieqv dorn nyanc liuz nor haih ndaix nor, zuqc mv zaaic. Zuqc nyanc wuov norqc nyiuv caux norqc ndaatv m'jangc dorn zuqc nyanc naaic. Naaiv ndau wuov norqc jaang norqc nqorngv naaic zuqc liouh bun sieqv dorn nyanc naaiv, nyanc liuz zoux duqv ziouv. Nor, ninh gaanv jienv zoux aqv. Ih zanc naaiv ninh ziux baac ninh fangx ninh gaanv jienv daaih zoux naaiv loh naaiv, zoux jienv nyiuv caux nqorngv nyanc, nyiuv caux ndaatv oc, nyanc ndaangc. Zuqc nyanc deix ndaangc oc. Hnangv naaic nor, auv nyanc liuz nor ninh haih ndaix nor. Naaiv yie mbuo buov jienv douz naaiv dangh ziqv ndau deix norqc lo haaix nyanc, norqc aapv ndau nyieh oc. Janx-Yangh Yinh bun daaih. Wuov ninh mbuo ndiev wuov gaeqv ih zanc nyungc ga'naaiv baangh ndie, gaeqv nyungc naaiv baangv nyei biouv naaiv gaeqv daaih nyanc. Tengx wuov benx wuov ga'sie mbuoqc mun wuov, ninh gorngv ga'porqv baengc wuov. Nyanc tengx wuov ga'sie mun nyei ndie. O, la'gauv naaiv biauv nyei naaiv. Nor cie dingh qaqv maengx, cie dingh buangv wuov ga'naaiv nor ndau jangv gorx mv fungc aqv naaiv. Maaih liuz camv acre nyei deix dorngx naaiv, ninh mbuo ndau jangv horngc ga'naaiv. Naaiv ca'ndiev, ca'ndiev m'zing mangc jomc wuov ndiev naaiv ninh mbuo nyei ndau, ninh ndau deic taux ndiev wuov. Taux ndiev wuov, buatc taux ndiev ndiangx, ndiangx-saeqv naaic, ninh ndau taux ndiev nyei jangv gorx, yaauc ga'naaiv naaiv. Jangv hoz naaiv dorngx dauh taux ndiev nzengc. Naaiv maaih geh normh lo haaix, maaih biouv, ba'jauh biouv haaix. Caauv nyei naaic, dangh yie daaih dorx daaih liuz caauv. Ok. Naaiv ih zanc mbuo njiec buoz zoux loh, zoux naaiv aapv nyanc loh. Mienh muoz doic aac, yie mbuo ih hnoi duqv daaih taux naaiv gauv mbuo naaiv daaih ninh mbuo zoux naaiv aapv, ninh mbuo maaih janx-doic lo haaix, Janx-Aa^me^li^gaa doic buonv duqv naaiv nyieh aapv lo haaix, ninh mbuo nyanc mv hingh naaiv, ninh janx-doic bun ninh mbuo daaih liuz, ih zanc yie mbuo daaih naaiv gapv zunv daaih naaiv caux la'uv naaiv, uv ziqv ndiev maengx. Yie daaih dorh sen naaiv, liuz daaih mbuo zoux zuoqc daaih nor yietc zungv lomh nzoih daaih nyanc, mbuo yietc zungv haaix dauh buatc guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih caux mbuo nyanc oc. Naaiv yie gorngv mbuo mv daaih caux mbuo nyanc nor, yie mbuo ganh gengh haaix nouz haic oc. Daaih caux jienv mbuo nyanc naaiv aapv naaiv, naaiv ninh gaax orv-nziu longx longx mangc gaax naaiv. Naaiv orv-nziu longx haic oc. Naaiv nyungc aapv naaiv mbuo zoux sen lo haaix, ziqv nyanc lo haaix, zouv lo haaix, oix nyanc hnangv nor mbuo zoux hnangv nor orqc. Naaiv camv nyei. Naaiv mbuo naaiv jangx jiez gorn zoux hnangv, hitv deix dangh hnangv haaix nor, zoux zuoqc hnangv nor daaih ziux jienv bun mbuo mienh muoz doic Mangc gaax oc, mbuo yiem Taiv Guoqv, Jiex Zei Guoqv, Laauh Guoqv nyei mienh muoz-doic mangc gaax mbuo Meiv Guoqv naaiv. Mangc gaax naaiv, yie mbuo nqa'haav maengx naaiv daaih hnangv yiem haaix Janx-Laauv deic-bung nor, naaiv maaih ndiangx la'haaix nqa'haav maengx naaiv. Maaih ziex nyungc nyei lorqc. Naaiv nqa'haav maengx naaiv, mbuo nyei laangz mbaanv naaiv nqa'haav maengx biauv-nqaang naaiv. Mangc gaax duqv ndiev naaiv taux ngaanc daaih zoux liangx zoux ndeic nyei dorngx naaiv, gemh hlang dorngx. Liuz ndau wuov gan jienv mbuo mingh mangc gaax hnangv nor maah oc. Nyei, gan jienv mbuo mingh mangc gaax. Yie ih hnoi daaih. Ih zanc naaiv Meix Weiv ninh dorh jienv ndau wuov norqc jiex, norqc jai, dongh wuov heuc nquaauh nor nyungc wuov. Ninh dorh daaih ndau wuov caux lai-maeng, lai-jaaix zouv. Lai-maeng, lai-jaaix nor yaac maeng nyei wuov nyungc wuov. Lai-maeng nor yaac ndongc wuov jaaix lorz mv duqv. Maaih ndeic nor yaac zanc nyei, gorngv maaih ndeic nor gengh jaaix nyei wuov nyungc lai. Mangc njiec naaiv la'uv, ih hnoi yie daaih gorx la'uv jienh gorngv mbuo mangc gaax naaiv. Gengh se ziqv orv, ziqv wuov. Ndau wuov Meix Weiv gorngv deix auv-bin-jouc wuov, gunv lorz duqv ninh. Ninh taux hietc. Ziangh hnoi nyei koiv mv taux. Mbuo tov duqv daaih maaih haaix dauh wuov benx auv-bin-jouc caux wuov auv-toi nyungc mbuo gunv tov duqv dauh wuov tov dauh. Meix Weiv ninh hiuv duqv nongx. Mbuo haaix dauh benx auv-bin-jouc caux auv-toi wuov tov dauh wuov. Yiem yietc naaiv mingh taux hietc oc. Ziangh hnyangx tov haiz saah. Dongh deix orv naaiv oc, mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv. Kuv haic naaiv. Dongh norm ziangh hoc hnangv mienh muoz aac, kuv naaic dongh ih zanc. Dongh norm ziangh hoc nyanc kuv hnangv. Cuotv liuz naaiv nor, mbuo ndau wuov namx daaih nor nyanc mv kuv aqv, dongh norm ziangh hoc kuv. Ih zanc naaiv ndau wuov norqc jai oc, Meiv Guoqv nyei norqc jai, janx heuc nquaauh nor wuov nyungc norqc wuov. Naaiv mbuo mienh norqc jai. Ziqv daaih kuv haic oc. Ziqv liuz naaiv daaih maaih deix ngongh orv, ziqv ngongh orv. Ih hnoi wuov daaih ziangh hnoi ziqv jienv mingh nyanc jienv mingh yiem naaiv nziaauc mienh muoz. Mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh buatc caux mbuo nyanc oc. Mienh muoz mbuo nyanc jangx gorngv mbuo. Mv dungx nqemh caux mbuo nyanc oc. Mbuo nyanc deix norqc hnangv. Naaiv mbuo Meix Weiv jienh haic oc. Ninh gengh mangc gaax, ninh longc yietc zung nzuqc hnangv dorc aqv, ndongc yie longc i zung wuov siepv. Naaiv yie mbuo nyei dorngx naaiv hnangv nor naaiv. Zanc naaiv yie dauh gorx nyei biauv, yie naaiv ninh biauv-nqaang naaiv dorngx yaac jangv nyei. Yie naaiv gaengh ka'lau naaiv ziqv orv nyanc ndau wuov nyutc buatc hnangv nor, mv baac se laangh nyei mv jorm. Naaiv cuotv ndiev naaic ndau jangv gau cuotv ndiev. Ndiev taux ndiev mbuo buatc ndiangx-saeqv ndiev jomc naaic oc, ndau jangv nyei. Yungz nzoih jai nqaaix mbungx mbiouh nyei. Nyuoqc weiv duqv ziex hnyangx? Buang 60. O, 60 dorngh ninh mv gaengh gox lorqc. Zoux siec torngx ong, ih zanc caux houh saeng. Nqox bin jouc, loz-hnoi ninh mv baac houh saeng nyei. Fu'jueiv benx houh saeng yaang, benx nqox, nqox bin jouc, nqox toi benx ong oc. Benx ong naaic maaih taaix ni. Naaiv meih weiv gorngv heuc taux taaix nor zuqc maengc maengc nyouh nyei, maengc ndaauv nyei se daaih duqv. Mv zeiz nor zuov mv duqv taux naaic aqv, mbuo nyanc nor ninh gorngv. Aeqv, duqv taux ong aqv, nongx haic. Gorngv aengx zuov taaix nor daaih maengc ndaauv nor mbuo duqv taux taaix, gorngv maengc mv ndaauv nor mv taux taaix mbuo daaih mbuo mi'aqv. Zien nyei lorqc, gengh aqv. Taux ziangh hoc mbuo daaih mbuo. Haiz ov, mbuo nyei maengc naaiv mangc mv hiuv. Haaix dauh hnangv nor mv hiuv daaih taux ziangh hoc mbuo ninh daaih mbuo. Naaiv piatv mv ndutv. Se aengx gauh zuqc deix oc. Mangc gaax yie dauh gorx la'gauv nyei ndau naaiv. Nqa'haav maengx jangv gorx ninh maaiz jienv norm trailer naaiv dingh jienv naaiv naaiv. Mbuo mingh lomc mingh haaix ndau, mingh bueix naaiv niouv jienv naaiv mingh, tor jienv naaiv mingh daaih benx yietc norm biauv nyei naaiv. Naaiv gu'nyuoz bieqc mingh ov, yaauc gorx naaiv gu'nyuoz daaih yietc norm biauv nyei naaiv. Naaiv mangc gaax ninh norm biauv naaiv, norm trailer naaiv, biauv-tor naaiv yaauc gorx. Ndau naaiv ninh aengx maaih norm nyei naaiv, ninh biauv i norm. Mv bung naaiv ninh sieqv mbuo yiem mv bung, ninh yiem nzuonx jangx nqa'haav bung. Yungz nzoih jai mbungx mbiouh nyei. Naaiv yiem nzuonx huaav laangh hlen naaiv. Ndau jangv gau, ndau taux ndiev ndiangx, mbuo mangc ndiev ndiangx-saeqv ndiev naaic, taux ndiev mbiouh ndau. Jai nqaaix mbungx mbiouh nyei. Wuov nyungc ga'naaiv mbuo haaix dauh oix nyanc naaiv tiv oc. Haaix dauh gorngv maaih mienh tengx pai nor, luoqc ziepc ndorn nyaah naaic bun duqv. Ih zanc naaiv ndau meih weiv gorngv ih zanc huaav diuh ndiangx wuov, huaav diuh wuov mbuo mienh waac gorngv heuc bangx nor mv baac lorqc naaic diuh ga'naaiv naaic. Naaiv, dongh ih zanc naaiv oc, zanc naaiv meih weiv nuqv jienv naaiv. Dongh ih zanc mv zungh ga'naaiv naaiv oc, naaiv aqc duqv pai suov naaiv ziouc hungh hec oc, naaiv njimv laic hoc. Naaiv se gorngv maaih mienh tengx pai bun mbuo nor, 60 ndorn nor mbuo cingv duqv jiex nyei, cingv mienh pai aqv. Mbuo ganh pai mv duqv nyanc oc. Yie mbuo buo dauh mienh longc i norm gaatv ndiangx jangv aqv, pai 4 ชั่วโมง. O, pai biei norm ziangh hoc. Gorn liuz biei norm ziangh hoc cingx daaih pai duqv ziangx. I buo laanh mienh aqv, pai biei norm ziangh hoc. Yie mbuo ih hnoi daaih mbenc jienv naaiv gaengh ka'lau yie naaiv ziqv orv lo haaix nyanc oc. Mienh muoz-doic mbuo yie ganh norm guoqv daaih caux yie mbuo nyanc oc. Yiem go yiem fatv yie naaiv Meiv Guoqv fih hnangv nyei. Mbuo Iu-Mienh haaix dauh caux mbuo nyanc oc. Mbuo lomh nzoih Iu-Mienh fun Iu-Mienh dorn. Naaiv ziqv jienv zuoqc loh wuov, deix wuov kuv dingc oc naaiv mangc daaih. Ndaang dingc naaiv. Naaiv mbuo buatc orv maaih deix siqv maaih deix baeqc naaiv ninh, ninh mv fih hnangv maaih nyungc naaic baeqc naaic ndau wuov mbuo gorngv norqc jai, dongh mbuo buatc siqv deix naaic aapv. Maaih ziex setv norqc. Caux mbuo nyanc oc, mbuo nyanc haaix jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv nzengc. Ndau wuov meih weiv ninh fongv jienv ninh norm, naaiv norm cie, fongv zaangh, fongv jienv norm ga'naaiv tor zaangh mbienc nyei oc, yaauc nyei. O, mangc gaax naaiv gauv mbuo dorngx ninh biauv yiem nzuonx naaiv mungh hlen, yiem nzuonx naaiv laangh hlen. Daaih naaiv nor maaih ndau maaih dorngx jangv gau ninh mbuo. Naaiv gomv nzoih biauv yiem naaiv. Dorngx jangv gau lorqc, yaauc gau, ndau yaac jangv. Maaih yungz nzoih jai mbungx mbiouh nqaaix buangv nzengc. Jai yaac camv, yungz nzoih oix nyanc jai gorngv im yaac maaih. Jai nqaaix mbungx mbiouh oc naaiv. Ziux deix naaiv bun mbuo muoz-doic yiem huaav Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung mangc gaax gauv mbuo biauv naaiv. Nyutc jorm deix nyei, ziux deix yie biauv nyaux nyaux deix. Naaiv noic jienv norm biauv-tor, norm naaiv biauv-tor mbuo longc cie tor hnangv. Zanc naaiv biauv-tor naaiv yaac hoz, mbuo mingh haaix tor jienv mingh hnangv. oix bueix haaix yaac duqv, mingh lomc mingh gemh haaix ndau, buatc dorngx yuonh dien maaih daaih dingh jienv wuov bueix wuov duqv norm biauv-tor naaiv yaauc gorx. O, mienh muoz, mbuo yie ganh norm guoqv ga'naaiv deic-bung mangc gaax yie mbuo. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv ziqv norqc. Yiem yie mbuo Merced daaih naaiv Stockton naaiv go nyei oc. Mienh muoz, niouv cie daaih ih hnoi ih muonz oc. Gengh zien. Go nyei, mingh haaix yaac go oc, mingh haaix zuqc niouv cie hnangv mienh muoz. Yangh jauv daaih mv nangc taux. O, nziaaux yaac hlo. Hitv naaiv nziaaux hlo haic oc mienh muoz, yie mbuo naaiv norm ziangh hoc naaiv lomh ziepc zorng hlo daaih oc. Nziaaux hlo. Ih hnoi mbuo maaih yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, jaax juqv norm mienh liuz mbuo nyanc mbu'ziex dauh nor. Hiuv duqv mbu'ziex dauh loh, camv nyei oc. Ndau mbuo mienh waac gorngv nziaaux hlo naaic mv zeiz haaix, naaic zuqc gorngv nziaaux henv naaiv oc. Hnangv Janx-Laauv gorngv wuov ลมไย nor mv zeiz nyei oc. Janx-Laauv gorngv ลมแฮง. Nziaaux henv, mv zeiz nziaaux hlo. Mbuo gorngv nziaaux hlo nor, mbuo gorngv dorngc nyei mborqc, mbuo zuqc gorngv nziaaux henv naaiv oc. Nziaaux henv. Janx-Taiv Janx-Laauv mv baac daaih hnangv nor gorngv, gorngv nziaaux henv. Yie caux naaiv dauh Cing Weiv mbuo juangc jienv laangz mv baac zungv maiv ziangh hoc duqv buatc yietc dangh. Ih hnyangx duqv buatc, zeiz nyei. Benx zuqc go mingh baengc. Zeiz nyei. Benx norm baengc daaih, o, nqaeqv jienv mienh lorz cien lorz ceqv nyei jauv daaih mv nangc duqv buangh ndongc haaix. Weic zuqc baengc daaih. Kungx naaiv lungh ndiev daaih gamh nziex. Zorqv wuov norqc nyiuv nyanc ndaangc, zorqv norqc ndaatv nyanc ndaangc, auv nyanc zuqc naaiv auv ndaix henv, nyanc zuqc nyiuv naaiv ninh tiux henv mbuo zuqc mv zaaic. Liuz nzunc hnoi nor, bun ninh mbuo nyanc norqc nqorngv, ninh mbuo zoux ziouv ninh mbuo haih gorngv duqv nqox muangx maaih hatc maaz. Se nor gorngv mbuo nyanc liuz naaiv, auv gorngv mbuo mv hingh mbuo mv nangc duqv. Ninh gorngv daaih maaih kuv jauv nyei nor. Yie mbuo, mv baac yie mbuo mv zeiz nzuonx dauh hnamv cuotv lorqc, caux jienv dauh gorx wuov caangh laangh gau hnamv cuotv daaih, gengh zien. Gorngv meih mangc jienv yie mv bung mbuo mv buatc meih niaa. Juv mangc ndaix, juv mangc jienv cie ndaix mv baac daaih njungx hnangv, mv haih mingh hluo mv taux. Ninh mbuo cingx daaih caux taux ndaatv. Liuz wuov m'nqorngv naaic bun sieqv dorn nyanc liuz nor, ninh mbuo zoux ziouv. Wuov nyanc liuz m'nqorngv haaix deix naaic zoux duqv ziouv. Yiem dingc. Zuqc muangx loz. Aeqv, wuov gamh nziex daaih ninh zuqc longc wuov nyiuv ndaangc wuov. Zeiz aqv, yietc ziangx aqv, hnangv nor gengh oc. Zien nyei oc. Mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv wuov, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, mbuo muangx nongx oc, mbuo lunx wuov baan aah. Nor zinh baan mienh gorngv nyei waac naaiv joux joux longc duqv. Zuqc laaix nyanc ndaatv camv, laaix nyanc ndaatv fai nyanc nyiuv mingh orqc. Mbuo nyei wuov gorn-baengx yiem naaic daaih wuov. Mbuo duqv mingh hnamv mangc gaax maah. Nyei zoux gau daaih yaac ndau mv duqv nyanc, nyanc deix deix daan meih mbungv. Nyanc liuz nzuih camv, gorngv waac huv. Aengx gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax oc. Hitv deix maaih haaix nyungc yie mbuo se daaih aengx ziux jienv naaiv hietv jienv bun mbuo mienh muoz-doic muoz-doic yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung mangc gaax. Ih hnoi mbuo yiem wuov Việt Nam guoqv wuov, mbuo ziux deix mbuo yiem Việt Nam deic-bung nyei jauv bun deix yie mbuo muangx. Gorngv deix mbuo nyei gouv bun yie mbuo muangx oc. Mbuo yiem ganh norm guoqv. Haiz uix meih dorh hnyouv daaih meih gorngv mengh deix gaax. O, dongh naaiv, mbuo gorngv lai-jaaix dongh naaiv nor yaac maeng nyei. Lai-jaaix nor yaac maeng nyei oc. Naaiv, maeng wuov deix gauh kuv hnangv. Deix yaac nyanc nyei mv baac mv ndongc wuov nyungc. Kuv nyei. Wuov hitv buatc meih mv nyanc nyei, zungx haic fai? Daaih gorngv mbuoqc mv zuqc ziqv lorqc. Naaiv camv gauh nyanc hingh mv ziqv lorqc. Mv zuqc ziqv, ziqv meih ndiev deix liuz duqv. Ziqv mv deix duqv, mv deix naaiv gaux haic. Wuov deix naaiv mbuo duqv nyanc hingh naaiv mv ziqv lorqc. Naaiv maaih jienv caeng naaiv mienh muoz, mbuo mangc ga'naaiv naaiv. Naaiv lai-jaaix nor yaac buatc maeng nyei naaiv, naaiv oc, naaiv kuv nyei oc mienh muoz. Mv deix naaiv hieh lai, lai-dueiv. Kuv haic oc naaiv. Mv deix naaiv maaih deix wuov, jangx deix wuov aapv caux norqc jai ziqv daaih nqen hietv jienv naaiv. Sen, ndaang. Wuov baeqc citv. Naaiv maaih mbuox camv nyei, bung baav mienh heuc baeqc citv, bung baav mienh heuc korqv biortc. Wuov heuc korqv biortc naaic weic zuqc loz-hnoi mienh kungx longc ndau domh korqv wuov, korqv huv wuov nor zorqv daaih zuangx daaih liuz, ninh mbuo zungv naaic heuc ninh norm korqv mingh. Ziangx loh. Naaiv mbuo biauv ziouv dongh naaiv oc, biauv ziouv ong dongh naaiv, mbuo gorngv waac faix fim oc. Biauv ziouv ong, biauv ziouv ong nyei naaiv. Biauv ziouv ong oc. Mbuo ndau yaac jangv. Naaiv biauv ziouv ong. Zien muoz-doic. Juangc laangz juangc deic-bung hlo daaih, loz-hnoi juangc yiem Namh Nun deic-bung daaih. Yie mbuo deix naaiv nzengc loz-hnoi yiem wuov Namh Nun deic-bung. Gorngv mbuo hiuv duqv Namh Nun, hiuv gorngv hiuv nor yie mbuo baac mv haih gorngv duqv mengh ndongc haaix. Ih zanc naaiv yiem Namh Nun daaih, yiem Buo Saangh daaih, ih zanc naaiv yie mbuo ndorm ninh mbuo huaav daaih lorqc, yietc dauh. Taux naaiv daaih nor, yie mbuo naaiv gapv zunv nyanc zoux lungh ndorm, zoux loh domh naaiv. Naaiv Buo Saangh mienh aah. Naaiv mbuo Buo Saangh mienh naaiv yietc dauh. Ih zanc taux naaiv deic-bung aengx juangc jienv mungv juangc jienv laangz. Buo Saangh mienh. Dauh naaiv nyei Weiv, Cing Weiv, Cing Siouc Weiv. Zeiz nyei. Laaix baengc daaih. Naaiv loz-hnoi yiem Janx-Lauv deic-bung yie mbuo daaih juangc deic-bung juangc laangz mienh. Lomh nzoih mbuo yaac mv zeiz gorngv yiem Yie mbuo laangz ih zanc naaiv, yie mbuo daaih yie mbuo doic yie mbuo youz nyei doic liuz daaih ninh naaiv Stockton ndeic naaiv, daaih naaiv ndeic-liuh nyei naaiv, gorngv waac nziaauc. Longc hnyouv haiz nor duqv buangh doic longc nzoih. Laengz zingh weiv aac, laengz zingh. Naaiv norm ndau wuov Puo Saang mienh. Buo Hopv mienh. Buo Hopv, meih yiem Puo Saang. Puo Saang, ndortv naanc daaih aengx biaux jiex Ba'saangv, jiex Ba'saangv liuz, ziouc benx hoc saeng daaih, liuz daaih longc auv longc yiem Namh Duon, Bangv Tangv yiem Sieqv Mbli deic. Longc gauh auv liuz duqv dauh gu'nguaaz daaih liuz benx hoc saeng toi. Liuz jiex daaih i dauh benx nqox jiex Mbuo mienh muoz-doic, dongh loz-hnoi juangc deic-bung mangc gaax zieqv duqv nyei fai. Yiem Sieqv Mbli deic, yiem Namh Duon Bangv Tangv, mbuox ni, ndau wuov mbuox hnangv nor heuc aqv. Nyei mbuox maiv hiuv mbuox heuc domh mienh. Maiv haih cingx cuotv, yie ganh cuotv daaih mv benx mbuox. Bienh Yauh Jiem. Bienh, o, Bienh mienh fingx Bienh. Bienh Yauh Jiem. Bienh Yauh Jiem. Naaiv nyei fu'jueiv mbuox yie cuotv bun fu'jueiv. Yie, domh mienh nyei domh mienh mbuox, yie domh mienh mbuox heuc Wuonh Zou, yie heuc wuov Hungh Naaic Zou. Ninh fu'jueiv mbuox heuc Naaic Zou, domh mienh mbuox. Domh mienh nyei mbuox heuc Naaic Zou, fu'jueiv mbuox heuc Yauh Jiem. Nqox hnoi meih gorngv ga'ih hnoi naaiv haaix dauh daaih, mienh daaih ndongc naaiv nyei camv daaih hoc meih naaiv weic haaix diuc naaiv. Nyei nor gauh gorngv deix. Ih hnoi naaiv benx zuqc ninh mbuo ndau wuov maaih deix dien jauv-louc zoux, hnoi naaiv deix mienh muoz naaiv ninh zuqc daaih teix. Wuov dauh wuov naaic ninh yaac daaih teix sipv mienv. Mv dauh yaac daaih teix sipv mienv. Liuz mv dauh naaiv daaih tengx nyanc. Mv dauh naaiv, naaiv nyei camera wuov dauh gorngv waac haiz hnangv mv buatc naaic ndau wuov ninh daaih tengx zoux sen. Ninh mv nyanc lorqc, zoux sen hnangv. Hnamv doic. Liuz ninh mbuo hnamv yietc zungv deix naaiv ninh mbuo hnamv yie nduqc dauh nor se daaih lorz yie oc. Hnangv yie mbuo naaiv benx zuqc loz-hnoi yie mbuo faix nyei juangc deic-bung, lomh naaiv mbe mbaeqc naaiv mbe mbaeqc naaiv mbe liuz, juangc jienv deic-bung daaih, daaih taux naaiv liuz ninh mbuo yiem Merced, yiem California. Mv dauh naaiv yiem Stockton. Liuz mv dauh mv baac yiem Merced liuz ninh mbuo mv baac gengh daaih leih go lorqc, daaih lorz lomh nzoih daaih gapv zunv naaiv. Liuz laengz zingh ninh mbuo yietc zungv daaih tengx yie lorqc, mv baac yie ganh yaac mv haih zoux oc. Mv benx mbuo ganh yaac mv haih zoux, liuz ninh mbuo daaih tengx yie laengz zingh camv yietc zungv lorqc. Laengz zingh oc, yietc zungv. Dauh naaiv, dauh naaiv se wuov, yie mbuo, yie heuc ninh zoux ueiv naaic, ninh gorngv ninh heuc ninh zoux ueiv naaic, ninh hlo haic, ninh mv oix, ninh zoux, heuc zoux gauh hlo naaiv, ninh gorngv, tiuv yie zoux domh nzaaux, ninh daaih mv haih fungc zoux aqv. Yie mbuo naaiv camv dauh nyei ih hnoi daaih gapv doic buangh doic yie naaiv yaac, ndau yie naaiv gaengh ka'lau ziqv deix orv ziqv deix naaiv norqc, ndau wuov gauv yaac maaih ninh janx-doic la'haaix buonv duqv aapv buonv duqv nyieh la'haaix daaih bun yie mbuo naaiv zoux nyanc yie naaiv gaengh ka'lau ziqv daaih nyanc la'haaix. Mienh muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv naaiv dauh buatc dauh oc, caux mbuo nyanc lu aanx oc, nyanc deix naaiv norqc yie mbuo ziqv daaih naaiv nyanc. Naaiv, o, kuv houc dauh. Maengx weiv ziqv ndunh naaiv kuv houc. Naaiv haaix nyungc, haaix nyungc orv weiv naaiv? Ngongh fai dungz? Ngongh. Ngongh mv baac mv zeiz yiem mbuo laangz jiex lomh tiux. Lomh ndiev nyungc. Wuov hieh ngongh, hieh ngongh. Mbuo gorngv faaux jiex naaic, ninh mbuo mv hiuv. Aengx caux mv joux waac naaiv, cie ninh nzangv ih zanc huaav caux heuc deix nyei, mv baac yie mbuo gorngv ninh mbuo naaic, yiem wuov jiex gemh hlang haiz waac hnangv, mv gaengh buatc jiex cie. Nzangv ninh mbuo se daaih maaih mienh buatc jiex nzangv fai norm, mbuo cie heuc nzangv nzengc aqv. Mv zeiz heuc nzengc lorqc, mv baac yietc gomc yietc gomc aqv. Laanh laanh mienh gorngv mbuox ninh, nzangv naaic yiem buom oc. Gorngv nyungc weic haaix diuc meih mbuo heuc nzangv naaic yiem cie naaic, ninh gorngv ninh mbuo hlo, ninh ganh gorngv naaic mv buatc. Naaic se wuov yietc laangz mienh nor, dongh wuov yiem ndaangc wuov dauh hnangv naaic gorngv liuz, lunx wuov deix nor mv buatc ei wuov, aeqv, zuotc wuov nyei. Hnangv lungh youz maaih zoux ong, maaih norm laangz maaih gorx gox jiex, maaih gorngv nzangv, yie mbuo zuqc maaih gorngv nzangv, se yie mbuo mv daaih buatc jiex nzangv. Zien, mv zeiz naaiv zien waac nzengc liuz gorngv mbuo, yie mbuo naaiv heuc nzangv naaic yiem wuom wuov nyungc aqv. Nzangv mingh.